Nyob zoo na sawv daws na, toj siab mas laj siab tshaj plaws na. Kuv nyob puag pem toj siab na, tam sim no ces tseem nyob rau toj siab, tsis tau nqes mus rau nram xav yom, ces nyob rau toj siab na. Nej saib puas txaus luag thiab, nyob rau toj siab ua lub neej nyob toj siab, nyob tau li no na. Ces kuv coj peb mus saib thaij txhua qhov chaw uas nyob ze ib thaj tsam no rau peb saib na. Ces peb sawv daws saib tau. Nej saib nawb, zoo nkauj tshaj plaws li na. Ub, tej fuab cua no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Zoo nkauj heev na. Thaum ub mas ntawm tej no yeej yog kuv zoov na, yeej muaj tus puav ntoo loj loj kawg thiab na. Tiam sis ces niaj hnub no ces do tag nrho tsis tshuav ib yam dab tsi hlo li na. Tshuav kuv suab thiab tej nyuag ntsuag maj mus ntsuag ntoo me me xwb yom. Ces lawv muab luaj do lug lawm, coj mus cog tej txiv ntoo, txiv hmab txiv ntoo tas lawm na. Uas nram no yog nram lub uas nram cov thuv no na, nram cov uas muaj yam cia ntoo, muaj ntoo ntawd, lub roob ntawd ces yog lub roob uas kuv hais tias roob Nyab Laj, roob Nyab Laj na. Roob Nyab Laj ces yog kiag lub ntawd hais na. Txoj kev no khwv tshaj plaws ne, peb sawv daws saib. Tiam sis lawv yeej moog os, nyuam qhuav moog ib lub nuav pem os. Kuv saib mas lawv khwv tshaj plaws na, lawv yeej thi npaj txaus na, lawv tej txuj kev tshiab li zoo li no yeej thi npaj txaus na. Nej saib na, muaj ib tug yawm kwv ib tug ntaiv los na, peb saib saib nws kwv los. Tos zaub no, koj twm los ib tug ntaiv zoo nkauj mas. Zoo tus koj, saib tus no twm tau ib tug ntaiv Hmoob los na. Kev nplas tshaj plaws tiam sis saib nws mus na. Ntaiv Hmoob na tus ntawd. Yog hais tshaj plaws. Nyob zoo sawv daws na. Puas tab ces kuv nyob pem saud ces kuv thaij tom tid yom. Sim no kuv rov qab los thaij txog txoj kwj deg ntawm no na. Txoj kwj deg ntawm no quas muaj li uas muaj gần 10 năm thiab na. Quas muaj li uas tsib rau lub xyoo ntawm no na. Ces yav tas los na, ces tuab neeg ua kub ntawm txoj kwj deg no na, khawb kub heev tshaj plaws li yom. Tab sis niaj hnub no kuv rov tuaj txog ces kuj tsheej, kuj rov qab tsheej ua kwj deg thiab na. Yav tas los ua kub ces thiaj muaj pob zeb ntau npaum li no na. Tuaj khawb kub ces khawb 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 tej no khawb tag nrho, khawb tag nrho na tiam sis hnub no thiaj li rov tsheej ib tug kwj deg thiab na. Thaum lub caij no ces lawv khawb tag nrho na, thiaj muaj cov pob zeb puag ncig ntawm no. Saib na, nws kuj zoo li no xwb yom, tab sis mas muaj neeg khawb kub thiab na. Thib ib ces yog kuv thiab kuv tus yawm yij thiab peb tuaj sim saib puas muaj kub no na, tiam sis sim ces ho muaj raug ces lawv thiaj li khawb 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 tag nrho na. Ces thaum ntawd ces yawm yij thiab peb thiaj tau so lawm, peb thiaj tsis ua na, rau qhov tias sim xwb no yom, tiam sis lawv ua tiag na. Ces muaj ntawm tej tag kev no thaum lawv khawb tag nrho no tej no, tab sis Nyab Laj rov tuaj sai dua ib tug kwj deg mus nra ua liaj teb noj lawm no yom. Ces kuv thaij rau lawv tab tom ua dab tsi na na. Lawv ua txhob zeb txhib tshav. Nej saib na, tseem yog ua, tej zaum kuj tseem yog ua kub thiab kub muag thiab na. Lawv ua txhob zeb ntawm no, ces kuj li no thaum uas lawv khawb thoob plaws ces muaj kub tshaj plaws na tus no. Nyob rau lub xav Tam Vas no ces tus no yog tus dej ua kub na. Tus dej kub no ces lawv tuaj ua coob tshaj plaws ua ntev, ua kawg nkaus tus kwj deg no thiab na. Taug taug tus kub ces tus kub nkaag rau hauv plawv rooj na, ces thiaj li tsis ua na.